Adam, is just a shomra, méid siad an tacht an ucker. Tá an ucker ag Adam. Ach, tá siad ag buga go máil béir hu brosú. Tá seacu, tá chéad, taracán, aim seacu. Cén ceistena bheith ann. Cén tanam atá an airgid atá in úsáid in éireann faoi láthair. Euro. Baite. Cévid imór atá fearn ammóniachtain nó comógiachta. Cúigdeag. I cúigdeag. Baite agan a céad, dó ceist go tapaí. Agus tá I cúigdeag aimse ha. Anamig an cúigú mí den bblion. Bealtaine. Cévid slis taobh atá tríntán. Trí. Anna happy. Tá méid dógasach. Níl mór an am a gá nó méid go le atá acu don seomar seo tá níos mó ceisna le freagart. An bhfuil Adam cóglic le siúlach, béle feicáil, tá gaiir go hanahá go dtí seo. Céir is anam do bhan céile Shrek. Fiona. Cévid gota atá sa bhocail Green Graffador. Cé bhéh gota atá sa bhocail Green Graffadorat. Cúig? Bhfuil muid cínta? Cúig nó sé. Ach tá F one tríalah a cáil na taracán le F arénos. Muna bhfuil muid umlan cínta faoin darach F. F a sé, an osclóí F a sé. Níl sé goscailte bhfuil F a dó. Sína bhfuil níos mó ná gá gota ann. Cáil na F eile cáilní bhfuil aon taracán eile le F scríofa air. Caithh bhfuil coppla ceann. Forme! Cén dá atá na réaltaí a bratach America? Cén dá? Orga. Cévid mér cusa atá duine. Cusa. Cúig. De. Cén dá? Trúg a second fócus sinna méid. F de an sin. An dar Trúg a second acu ru ibre a héine oil ceróí sé seo go mórló má Irene lo. F a de. Níl sé goscailt? Cé den céad ceist bhí agan bhfuil cínta go na freigraí a gceart. Calíní céad an céad céad ceist. Forme! Agus tá sé acu! Síla go tuga síla maclas an géadra máta síad an tarach an seo a oscailt agus céirtáil rub